سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا Таханлера вай цхьаьнакхетар мажлис йоьзнера Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стигала ваьккхина буьйса леррина Ражаб беттан 27-чу буьйсина, вайн Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, лекха волуш Дала Къуръан аятехь чӀагӀдина сацийна билгал а деш, Пайхамар хьадисашкахь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, деана а долуш, Макка хьарамера, тӀаккха Байтал-Макъдасе вигина, Байтал-Макъдасера, тӀаккха стигала хьалаваьккхина, лекха волуш Дала, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цигахь лекха волуш Дала вай деш долу фарз ламазаш Пайхамарна, Делера салам цунна, чӀагӀдина тӀе а даьхкина. И ламазаш дарна хуьлуш йолу ял билгалйина, эхартахь а, дуьненахь а лелар болуш болу, хила болуш болу баккхий белхаш Дала гайтина. Иштта еза буьйса ю хӀара, лекха волу Дала вайтина волуш волу Пайхамар, Делера салам хуьлда цунна. Цу замангахь, и Дала стигала воккхучу замангахь, уггар чӀогӀа халонашкахь, гаттонашкахь наха ницкъ барехь, олла волуш йолу зама, хила волуш йолу зама ю иза. ТӀаккха лекха волуш Дала вай Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, самукъа а доккхуш, иза ша волуш волчу новкъа тӀехь сацорна дуьхьа а, шен Ӏаламаташ цуьнга гайтарна дуьхьа а, шен гӀо цуьнца дуй хаийтарна дуьхьа а, тӀаккха билгалйина, хастийна, къастийна буьйса ю хӀара. Лекха волуш Дала Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ваьжначарах, цунна тӀаьхьа даьжначарах а, еза йолуш йолу хан, еза йолуш йолу меттиг лелийначарах дойла-кх вай. Вайна еш йолу мовлад Дала къобалйойла, вай доӀанаш Дала жоп лойла.